Dina adalah seorang gadis kecil yang ceria dengan senyum lebar dan mata berbinar. Setiap pagi, sebelum matahari terbit sepenuhnya, Dina sudah bangun. Ia tidak pernah mengeluh atau bermalas-malasan. Baginya, sekolah adalah tempat yang menyenangkan untuk belajar hal-hal baru. Sepatu sudah siap. Waktunya berangkat. Tas sudah, jam berapa ya? Setelah sarapan lezat buatan ibu, Dina mengenakan seragam sekolahnya yang rapi. Ia selalu memastikan semua buku dan alat tulisnya masuk ke dalam tas merah mudanya. Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi, sayang. Aku berangkat sekolah sekarang. Hati-hati di jalan ya. Halo, Bu. Halo, Dina. Mau ke sekolah? Iya, Bu. Sampai jumpa. Setibanya di sekolah, Dina selalu menjadi murid pertama yang duduk rapi di kelas. Ia bersemangat menyambut pelajaran baru. Ibu guru tersenyum melihatnya. Dina tahu bahwa dengan belajar rajin, ia akan menjadi anak yang pintar dan bisa meraih cita-citanya. Selamat pagi, anak-anak. Pagi, Bu. Ya, kalian pasti suka. Sekarang, buka buku halaman 1. Siap, Bu. Saat jam istirahat, Dina bermain bersama teman-temannya. Mereka sering bermain lompat tali, petak umpet, atau menggambar di halaman sekolah. Dina selalu mengajak semua teman untuk ikut bermain, agar tidak ada yang merasa kesepian. Tawanya yang renyah selalu mengisi suasana ceria. Lihat, aku sudah lompat 10 kali. Keren sekali, Dina. Nanti kita main juga. Wah, seru ya. Bel tanda pulang berbunyi. Ya. Hati-hati di jalan. Dalam perjalanan pulang, Dina tidak sendirian. Ia berjalan bersama teman baiknya, Benny, yang rumahnya searah dengannya. Mereka bercerita tentang pelajaran hari ini, tentang permainan di jam istirahat, dan tentang rencana bermain Aku besok. suka pelajaran IPA hari ini. Seru banget. Iya, aku juga. Oh, sepenting planet-planet luar biasa. Besok kita belajar apa ya? Pak Budi, es krimnya. Aku juga mau. Baik, 2 es krim. Mau rasa apa? Coklat 1. Aku stroberi. Lihat, ada anak kucing kecil bermain di rerumputan. Wah, lucu sekali. Ayo kita. Iya, mereka sangat menggemaskan. Ibu, aku sudah sampai di rumah. Selamat datang, sayang. Ibu sudah menunggu. Terima kasih, Dina. Tolong letakkan piringnya di meja. Baik, Bu. Sekarang, mari kita cuci sayurnya. Siap, Bu. Bagus sekali.